បាទសួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងជួបគ្នាម្ដងទៀតតាមរយៈកម្មវិធី Adobe Photoshop បាទអ្វីដែលខ្ញុំចង់បង្ហាញនៅក្នុងថ្ងៃនេះបាទតាក់ទងមួយ Photoshop គឺការកាច់ក្បាច់និងចាក់ពណ៌អក្សរនៅលើកម្មវិធីហ្នឹងតែម្ដងបាទមានន័យថាការពត់អក្សរពត់អីហ្នឹងភាគច្រើនគាត់ពត់នៅក្នុង Illustrator ហើយ Illustrator ហ្នឹងខ្ញុំគិតថានៅចំនួនអ្នកចេះតិចជាង Photoshopតែបើ Photoshop យើងចេះឲ្យដល់កម្រិតរបស់វាយើងចង់ចាក់យើងចង់ពត់អីក៏បានដែរហើយភាពងាយស្រួលមួយទៀតនោះគឺឧទាហរណ៍បើយើងចង់កាត់ logo ចង់កាត់អីយកទៅធ្វើក្នុង 3D ធ្វើអី Photoshop វាមានសារៈសំខាន់ជាងបាទអញ្ចឹងក្នុងថ្ងៃនេះខ្ញុំលើកបង្ហាញពីការដែលយើងពត់អក្សរដូចខ្ញុំពត់ស្រីសុស្រីនឹងការចាក់ពណ៌អីអញ្ចឹងតែយើងធ្វើយ៉ាងម៉េចដើម្បីបានការលេង style ពណ៌ទម្រង់ណាមួយដែលយើងចង់បានអញ្ចឹងដើម្បីយើងអាចបាទកាច់ពូអចាក់ចាក់ពូអសឬក៏កាច់ក្បាច់អសបានទី1ក្នុងផលិតផលគឺយើងបង្កើតពូថ្មីមួយដែលយើងចូលតាម file យក new បាទឥឡូវនេះខ្ញុំយកខ្ញុំបន្តថាខ្ញុំយកតម្រងវាតម្រង HD ណាតម្រង HD នេះខ្ញុំចុច create វាមកណាហើយតម្រងវាតម្រងដែលមានស្រាប់នៅក្នុង Photoshop នេះបាទវាមានFull HD ណា 1020x1080 នេះខ្ញុំដាក់ resolution វា300ឲ្យវាច្បាស់បន្តិចបាទបើសិនយើងចង់បានការកំណត់ទំហំនៅខ្លួនឯងໄວលឿននេះទៅណាយកវាជាសង់ទីម៉ែត្រឬជាអ៊ីចឹងទៅតែស្តង់ដាគេថាគេប្រើគេសង់ទីម៉ែត្រណាໄວយកទៅថាយកទំហំប៉ុណ្ណាមួយប៉ុណ្ណាមួយយើងកំណត់តាមហ្នឹងដល់ថាខ្ញុំយកតម្រងជាលក្ខណៈសម្រាប់យើងទាញចូលក្នុងវីដេអូខ្ញុំយក Full HD នេះរួចហើយយើងចុច create បាទបន្ទាប់ពីយើងចុចបានអញ្ចឹងហើយជំហានទី1គឺយើងវាយអក្សរចូលខ្ញុំឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំវាយ Unicode ខ្ញុំវាយអានេះពណ៌សដើម្បីយើងស្រីពណ៌វាចុចលើនេះហើយចាក់ពណ៌វាយើងមើលឃើញស្រួលសិននេះទំហំបាទໃສសួរស្ដីហោចាំដូរហ្វុនយកហ្វុននេះចោះឲ្យវាក្រាស់តិចសំណុកមើលបាទអញ្ចឹងក្នុងនេះដើម្បីយើងបរិចបរមធំវិញយើងអាចសរេលើនេះ free transform ព្រីយកវាតែម្ដងក៏បានឬក៏សរេលើទំហំវាក៏បានបាទជំហានដំបូងបើសិនជាយើងចង់ពត់ style អក្សរដែលវាមានស្រាប់នៅក្នុងកម្មវិធីនៅលើ text នេះបាទលើអក្សរ T ហ្នឹងដែលយើងគ្រាន់តែ select លើវាចុចលើអក្សរ T ហ្នឹងទៅបាទ select លើវារួចហើយចូល style តាមនេះនេះបាទអក្សរ T នេះនេះជា mode អក្សរបាទយើងយក style មួយណាដែលយើងចង់បានទៅនេះបាទអាចស្រេថែមបានចង់បានតម្រងណាមួយបាទបាទនេះជាតម្រងដែលវាមានស្រាប់យើងអាចស្រេបានតាមការចង់បានរបស់យើងតាមក្រោយដែរនេះបាទខ្ញុំឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំយក mode ហ្នឹងហើយណាបន្តមកទៀតដើម្បីយើងអាចបាទដើម្បីយើងអាចពត់អក្សរបានតែយើងធ្វើម៉េចគឺយើងត្រូវការបង្កើត selection ទៅលើវាឬឲ្យបង្កើត path បាទដល់យើងបើក option layer មកចូលតាម window យក layer ឬចុច F7 ណាបាទចុច F7 មកដល់យើងចុច control លើ keyboard ឲ្យជាប់រួចចុចលើវាវិចេញស្នាម select ទាំងមកហើយបន្ទាប់វិចេញស្នាម select នឹងហើយត្រង់កន្លែង path នេះយើងឃើញ path ហ្នឹងបាទនៅពេលដែលយើងបើក option layer វាមកជាមួយគ្នាហើយបើបាត់យើងចូលតាម window ដូចគ្នា path នេះបាទចេញចុចដល់ហ្នឹងរួចហើយយើងបង្កើត path create new path នេះបាទបាទនៅពេលយើង select លើវាវាមានជាបង្កើតហើយណាយើងចុចចំណុចហ្នឹង make selection path ហ្នឹងវាមានមួយអញ្ចឹង
trong Photoshop chúng đang hay đang bay print với chúng chọn control alt bộ space hay chọn mouse là viết là keyboard nè đang bay room alt space chọn là viết room chập tiền vì mới chọn space hay chọn nó space bar là keyboard để quên chuyện kề nắng giờ room print mouse nó không nên đang bay dừng nghiên cứu trong cả design trên trong cả bằng cả khả năng cắt bởi vì mùi cái rút lỡ nè bà đôi dưỡng chỗ tam nên nên bà window ở nền hình view nè số số grid bà dùng bật cả năng máu trong bộ tàu hoa tha trong trong bà lên style sọ à sọ co rửa sọ sọ này nè dưỡng chuyện được thua lý bà đồng bài dừng port về dừng chạy lơ để thua mới này bà cho chạy chọn là về chạy chọn tiền về đó chẳng hạn á bà hãy chạy port chạy style về nè bà chạy một hó cho bây giờ chọn ban trường nè sau sau u này chọn ban về chạy chạy là về được kia bà chạy là về chậm tiền mà giờ chạy lại chạy lại lớp hai nó dần tới trong này bà sân chỉ mình toàn miền chấm nách hạt để về chọn chọn ở dương thế miền thái dương ai chơi mà thì chẳng những chọn được thua pen thua được lại bộ hạt này add enter point vậy nó chỉ chập bộ lại này mỗi máu bộ này một thiệt máu với hai dòng prá thua này mình tự đái thì chập tiền máu này chập bán style vậy mấy anh đưa thấy dương an toàn bột bàn thiết chẳng dương tàu cá prau ed hạt về nó mùi thiệt đấy chẳng chào vì tiền như tờ lời nhưng mà thò chẳng chào bàn bị phớt vào ruộng đi tiền như nó chẳng chào bàn màu đỏ son style nó được biết mấy cái design photo sát mình sát à nó ngả sai lướt tật đại bây giờ tạm cả chọn bàn bây giờ bà này đi cần là chỉ chấm hiến đi cá nó biết đi cá photo sọ một hoa đặc hiệu vô phần năng ở đây trường đi chấm chọn lấy màu truyền tịnh lấy nó về thiệt nó bà này vô thua nó nè chẳng tiền đấy chứ được biết này cả bột bột style so mỗi mùa để chọn lên các bạn cần kỳ lên các bạn lên ấy nắng và cái dương bột tạm năng cho nó bây giờ bột chẳng hai dương thua mạnh thiết nằm bây dương ai bàn một là xó chẳng không đích chăm ọt bằng hai không ca design tặng ọt tê bà thua sát thì chúng còn là design ở bằng hai bị can put bị can thua mất giờ ai put ban chẳng nó bây giờ này tổng ốc này chọn ban style na muối nó sẽ phải được có carajana na muối bao nhiêu nắng những ai put tam ca chọn ban bao nhiêu ban nó bây giờ đang bị thị sản nắng và to một tiết cái giờ đó ca select nhé dùng miền phạt nó cái chương trình cho control enter và nè cái chương trình cho control enter nè trong phạt nó đòi dùng còn tại chất lực control enter mỗi tớ và này chất control enter hai chương trình là mở lời layer với những bật sọ đạo về cháo rồi hai dùng một cái layer thay mùi này chương trình trong cho mày lại đi create a new layer và dương ai chuyện là về pin đâu vậy chung máu các bạn này lại nhú thay thò này tao rồi hái dương trọng bàn po nào mua dương chuyện để bà thầy dương trọng bàn vô po po cào nắng cầm chuyện al delete nhé chuyện al delete nhé cái vì màu màu đã sò nắng à al delete và chấm hiên mà top cái dương lục sạch những cháo để dương chỗ tạm sạch sẵn chỗ
đi xử lệnh chẳng là phải đợi đó chấm lệnh tăng hai chấm hiện mặt tốp nó nè chấm hiện mặt tốp cứ dưỡng trở cả lên bùa sò về mặt đó dưỡng lên bùa sò bà chẳng muốn dưỡng chỗ đó cả lên bùa sò chấm hai tích chạy tôi mới cả design giờ bà có tầm rung có đá bao giờ mỗi từ đảm bảo ở bên hai design từ từ bốn khnát từ stang đá cứ dương từ cá rồi chúng ta đá này tì cả đá bao giờ tì càng nghiệp bao giờ sơn ở dương select được bài cả càng cao mẹ dương giờ đi select lưu về tầng ở máu nhé hai dương chạy control sort thí hai bên hai dương ba ruler về mũi sơn đài đấy chúng ba ruler máu này ruler bây giờ cắt thành chậm nè chuẩn bị nó mất chậm thì dù còn đã chậm chậm lại nắng và thế và vì chạy máu đi chơi chậm lại cái đó vì và sân vì mà toàn tránh dùng chuột control A nhé control là sọ A được keyboard để chạy máu hai tránh những trạng đang là sọ dương đâu cái đá được bằng cái đá thì chạy lừa nắng chuột control là sọ thi lừa và lừa sọ lư lấy giờ so thay dương tới này chạm ai chúng ta so mà chấm chúng ta cái đà này nắng mình à so chấm chúng ta cái đà bao nhiêu chấm chúng ta cái đà này thì càng nghe bao nhiêu ok à lâu ní chấm lúc này à nam cắt đang chào bao nhiêu select hai dương select style hai hai dương cho tam view vô số dương này đặt thời gian lên cắt đang chào các bạn đây rồi cái chữ control so a nhé lần đầu tiên cho lên style thì mỗi giờ ai chơi lần đi pi đón lưu lấy giờ sò này nè về chơi màu lấy giờ style chấm phiên tp như prau lư menu ba giờ chơi lần đi ba lấy giờ vô lấy giờ style này blending option mình chẳng chỗ đó chấm nói này khi em nâng bật vô khi em nâng bật hai mà đó mũi tiệt to chấm mũi nâng bùa so với cái này nè như vậy ở trong tứ trong chùm nốt đi và giờ trong tứ chùm nốt nắng cứ sum khăn nè và ta dừng vô pi chùm nốt tổng áp nó chụp ba trong cái layer style cái blending option nắng bây giờ chỗ này một so một đây cho mấy các bạn đây lớp trong ba hai trụ đại biệt tiện tôn là bài nghề yul nghề mớ chấm hiên thì môi đồng bài dương trang đồ bồ xó cái dương chạy lứ color overlay này chạy lứ vía hai chân chạy trăm cho lệnh đồng bài select bồ thế và tôi mà tiết trăng cái lại này vô vía đỏ mál nè đỏ mál mắc bồ để dương trang bán dương chạy lứ này bài chụp bệnh này bộ nào mới bị chỉnh tạm là giờ này, bà. Ok, và tao mà tiết gradient này anh khi em bây giờ proportion, gradient overlay này mà thà, làm bây giờ chọn đã vía, tôi là dùng đó hà color overlay cháu mà tôi bị khởi như chỉnh được việc đại máu này, chỉnh chỉnh thích được việc hay như chỉnh select được việc chỉnh select chế bàn bị miễn option này mà, bà trong chấm đấy ní, cái lại một việc ní giờ thà dùng vô nọ mà nè là bây giờ chỉnh tạm bộ để dùng chọn bán để bộ lên đi chấm chỉnh là việc tại mà đón đi sau thì chỉ một bộ sọ để dùng ai sẽ lại vô về bàn cho bộ bộ thằng ăn nắng dùng khơi hay thập biệt sát tại mình toàn bàn mình toàn trở tạm chặt chọn bàn và dướng nếu chưa ai chỉnh là việc hay như sẽ lại bộ lên thì bàn được dùng chỉnh là việc mối sẽ lại bộ trong này nè và bắt đầu tiếp theo là lương đi dừng trong đầu tập phối xế ai sẽ bàn được này đấy bà sẽ tạm tới tôm tiếp trong cái hòm này này đấy dừng chọn bàn được này và sau dừng chọn bàn là chấm lệch nào môi các đang về chừng ai ấy chừng ai chạm tiền bị mất các bạn này bùa với tạm là cái gì khi nào bây giờ dừng chờ rồi hai dừng ok chạy ok tôi mà thiết cho mới chậm lại đi bạn chỉ vào page
dùng chữ rơ pô nắng style pô ở phía ai rơ vô tam bằng bàn và sau này dùng vô linear này dùng ai chơi sợi tam chế nè pô ở phía rồi tam là chương được như này nè bà khi bắt đầu bây giờ chữ rơ vô nắng hai cho một đó pattern overlay này pattern overlay nắng bởi vậy ta sẽ làm chương trạng một style thêm xem từ lửa sò để dựng thịt là vía đấy dựng thịt là vía như chuyện luôn style một vía trong bản style check không là sò đấy chứ anh đang cái dựng ai tiên vô mà bị cào bàn được như thế đấy để dựng chuyện luôn này chuẩn bị này và này sắp đặt pin sắp bảo vía và họ thảo trong khi trong bản style này mà thật chờ này dân chơi ok mà vì mà chỗ mà thay mà sai à sao anh ấy vì lia chỉ mui nâng color gradient overlay bao dương và thời trong ban pool đang tại mà đong sắt máu như đọt thì chỉnh máu vì chỉnh pool đang sắt à nhé anh ấy bao dương trong ban là color overlay phong chỗ là nâng phong dương sợi style thế và thời dương trong download mà bị cáo file jpeg với score này vừa là load pattern nhỉ dương download nó tiền nhưng mà đã móc về bàn này chỉ style ok rồi đang chào màn ở bị trên po tam xong rồi thì vô nọ mà đó đấy mà to mà tiết outer glow outer glow đi đồng bài dương đạn nghe xuống chậm vô đồng bài dương mơ thử đằng po nói về xuống ok mỗi sẵn cái dương tao ca đặt background lửa sòng sẵn chậm vô background mỗi màu sẵn chậm mà thở background một nhóm thì giờ mình đặt nó giờ chạm bây giờ mình đặt nó bị cầm lấy giờ sò nè bạn dùng chỗ lên đến option mà đong tiết để dùng chuyện lên lấy giờ nó chuẩn bị đong nó về máu rồi dùng chỗ tam menu được trong prep mình ok dùng chuyện đó là anh mình đã xong prep và trên từ lưu khăn cào sò chuyện về muốn style và lưu về chuyện đó này bây giờ style với chuyện đó này style pô là tạm pô bây giờ trong ban style xem xe được trong tạm muốn nóng nè một che từ đấy à sai dương sợi thì và tay bật sân dương trong ban pô tam ca sợi lên nè pô lên hệ dương nắng và cái chương trình ca chuyện lên vô vía độ màu tôi bị trên pô tam ca sợi bây giờ nè bây giờ style xem bị trên style xem xe như dương tam nắng ok em vô bộ này nó chia tầm hôm màu bia nó chia cầm ra màu bia mình đã bị mơ tỏ việc đất kháng nè rồi dưỡng ở trong việc đất kháng như đã xôn trên hôm kháng về đêm lưu chạy bà nó chìm một style ở bia một lưu nắng kia thật em vô thầm ra sẵn và to mà thiết cho lại drop xe đồ drop shadow này mà đã sắm lắp đã small chúng chụp thịt là huyến small khinh cơ màu màu lấy cầm ra về chọn việc đất khăn mà đất khăn ở đi và bài nhé nó phải bài sò lắm mà this style is small nè một bóng small rồi nó à đi bạn là tha chia tầm hôm màu xa màu lần dương chọn ở phía Pril liệu cái nạ Pril Pril đưa có chọn ở phía đất dương xa đây lại nặng và để chọn ở xa màu lần khởi chlo đưa có đất cho bạn bóng rằng lại này opacity ok đọc chậm đạp này và to một tiết dương vơ cho tổ lờ huỳnh nhé tiện tô mùi bevel and emboss đi nhưng chạy là phía nó sẵn rạp thơ ở phía cho người ta miền trung đưa gọi là phòng lần nó đi phải miền inner miền outer miền style về nè thật kìm vô outer về sẵn rạp phòng lần
chia cầm ra vía chuyên chọn phô cho mấy bạn em việc phô châu cào ở trên mặt cào này sau phô trên mặt cào và sau khi vô inner này sau nó bị phô châu không chị đấy rồi thố một hai trong phần đấy và trong sau nó phô tâm mẹ thao vì đụt mút yên sợi lên này vô chisel hạt này bà giờ anh tiền mà rồi phải rồi bà nè bà rồi em sẽ mở mồm đã bị pin vậy thế rồi giờ phần này đó còn lại nữa chỉ chấm nó style ở phía bà style thôi bà bắt tốt mất tiết chưa mơ cái này con thú này nó mình là đập thám phép trùng nó lừa so phong năng nhé giờ mở dưới bật thái máu đi phim mê tâm hôn về cũng ra về trời tàn lòng cho chúng em bắt tóc cứ thật chờ thật chờ mà ra sầm rạp chạy bố tờ lỡ so đối kia trong nít tu này tivi vì đôi chú mùi nâng pattern overlay này bà này. Tại không đấy ai tiền vô mà rụp hiệp mà bị khẳng cao bàn đấy cho đã rụp một rụp ở chỗ nắng bàn đấy nhưng vô này loading pattern ở này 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 thật chờ bà cứ có loading pattern này hiện tiền máu bà ok đó là trong hoạt đạn nó thấy chúng ta phải chỉnh stroke đi sầm rạp đã style mê tha chung với nhà sò để chơi tầm hôm mà vía bà stroke mình inner stroke outer stroke này cho inner stroke trong outer chạy một cái nào chơi đấy anh ấy cầm ra hỏi vía trong ở chỗ hàng khó vô inner đặc điểm vô inner chỗ phần nặng và to một tiết inner sẽ đâu nên mình thay sầm mau hàng khó là so chuyện là vía máu vừa nọ mà lại ní và class đá này ấy vì chỗ hàng khó là so style chơi và chọn là việc khởi chụp ảnh khởi chụp ảnh sau đây lại này được nhé và bắt đầu mà tiết này chỉ một ở phía style với nhiều tám nâng từ tám ca sơn lạnh và dưỡng ca trong bản và inner glow này mình đập lưng chia châu khăn khăn ngọt sò vì đôi áo thơ glow đá còn là khâu hàm mũi khăn mũi cao và nâng thì sai vía để bị chỗ bạn trẻ và sit thiên đi mình ha tuần tí biết đôi màu này màu inner shadow đây nhé và anh đang dùng bạch sợi các bạn đây và dùng sợi áp bộ này hơi và chứ nó không đi tiếp tôi chỉ môi nâng ca sợi lên đường một sân nắng layer size miền phần nặng và bọn phụ nữ ai vô thật thuật tay xạ là bọn được luôn ánh nó phải chương xạ là bọn hói dường vô bị thua mùi mùi đang hói dường ai ra chân là logo rồi có thay thoa là so với dưỡng bán xạ tạm đằng này bà ưu tờ hoa thay dưỡng bán style chẳng hỏi chúc bây giờ trong design so cõi xe tiết nó bây giờ ban bố có đồ chữ style này này một bộ so bộ ấy để thay dương thơ hỏi nắng mà đoàn tiết dương thừa máy và bây giờ cô chạm bộ với nhóm cơ thăm bằng người ban đôi kia thì chẳng kìa mình phải thi xa mũi cứ kì copy style dù một hạt đã lên nắng như chỉ chẳng nói xong khánh mình tha ở đó trong trong copy style so bọc trong này một so bọc trong này đó trong select lưu layer so nắng rồi nếp một so bọc trong này trong mouse ram là vía dùng vô copy layer style hỏi dùng bao lư tay càng nghe bao nhiêu nó máu so bao nhiêu trong mouse ram lưu layer nắng vô path layer style cái việc change style nó máu ấy bà chẳng style so mode so ni
dương ai copy phát về bàn nó là phải dương design hai dương chọn bàn style xem xem chiết một là so được có logo xem chiết nên cái design đôi khi mà nó thì chỉ copy về cho một phát chẳng ọc con con ông ca tam đàn mê riêng đi chấm sân khâm thay để thằng ọc này đang ai vừa bán hai nơi mê riêng và tốt tiết khiêm được bà hành vì chúng nói xung khăn xung khăn này càng bị thi công như tớ nhưng mà mùi và tốt tiết và chẳng sống ọc con bà.